Karbi literature mate Karbi alamet non malom ingchu bomlo lapen pirthe adangta cethang bomlo. Karbi alam Karbi ajutang jubat amokha ingchu bomlo cethang bomlo. Non malom Karbi alam lapen English alam pen hirjir lamjir lunjir tumusu lam hancha novel hei huita ketok abang do olo. Kedam tangan ingkan pen karlitang lamet kuru bonglong terang ketok tekang halut huya mokha ri tarlik pen pangrumsi isi hini non puthot akitab kepaklang thu Karbi lamet amai atiri pen sopa pisi Karbi arat atumangno paklang pilo. Lason thak si karlitang longkam teronta ason akitab tok tekang si paklang tekang lo. Karlitang samsinghan seta kitab ason kitab tok tekang si Karbi akhei aphan amek paprang tekang lo. Lapen non kedubom akehai sar et hanse akehai hangmiji hanse potmosri Dhonesoring ti akehai Dr. Dharam Singh Teron akehai pi Karon hanse pi akehai pi Dipali ampi akehai pi Monju Teron pi akehai on Teron akehai Welsing hanse latum anke non kithurmi oe kimi atum akehai Sarklim taro akehai Joyram Phangcho hirbang pi atum aiselo. Akehai Rupsing Teron akehai mate Potmosri Dhonesoring ti akehai Singkro akehai Mondol Singh be la alang lituman ke Assam government pen literature pension kilongdun atumlo. Iru rangsina sarpo long mirjeng pen sing mirjeng aphan pirthe nang toisi lun kan kethip ketheng muri pongsi aron ateng hei hui pirthe Karbi atum aphan thandam thapu pirthe nang toilo. Lasi longbi chidu kleng sarpo atum dengdun pame charlidun pame si non pirthe Karbi atum lun theklo lam theklo jutang jubat nimrokom thekdunlo non Karbi atum rengdok rengnilo. Lason si pirthak mate peri kethak aphanta serdehun si pirthe Karbi suarlo atum aphan than kanglo. Lasi pirthe Karbi atum ta peri kachin thang pen alom dorin tilo. Lason thak si jomangkan mate jomkanta isi Karbi atum ajutang lo. Hem isi angbong karlitang phusar arnam keplang dam atum aphan howang johang pen tirim taram thok pajir nanglo lapen karhi padulo. Langtuk jomkan kan flapla harne jomkan lason ingdeng kethom flibak do jomkan aron. Piso pangri mate pangri pangdon adam asar ta isi Karbi atum jutang kang thimlo. Karbi alam Karbi adhorom chu penta nang rimbomlo nang klembomlo lasi non puanta bangso aron kroi nang bomlo. Karbi alam ketok aron pathir thip avedet ajoini ili tokbang angbong atum ketok cheton wangwe. Anutinta amena ketok aot adur style pensi togrong aron pen ketok kachingri avedet si ketok ta cheton tedetlo. Karbi alam sonido eson ke ingho kapangdak hello lam mate language kaningje alam spoken language lapen ketok alam written language kaningje alam ke inu pensi kachini. Lasi kaningje ahut ke lamthe word kalite lamjir sentence kesing chok nangji. Sar palamthe alam do ningje thekser te lam ningje thekhe te pham pualam te emek pensi kachini. Lasi hajat alam theta kopi aphansi kejong damma
theklok pen chinidak nangji laso phan lamthe keseng amek letar kapachu pen chenglok asontin lamjir ajor anta choklim nangji Karbi Alam Roman adak script pensi ketok Roman adak along megrap novel AEIOU lason phovet Karbi Alam armung ke ong atengke lason phovet pen lamthe keseng i chitorok laso ang bongsi parlin parlo pen sita padonang koklo Karbi Alam ketok chengke Assamese adak pen 1875 aningkan Roman adak pen ketok chengke 1891 aningkan pen bonta 1936 aningkan malom pen ke Assamese adak pensi ketok kachihung ke ong lapen 1952 malom pen ke Assamese adak pen ketok thirthi pasonlo bonta 1978-79 aningkan pen puthot Roman adak pensi Karbi Alam ketok pathir thiblo 1978-79 aningkan pen non an Karbi Alam pen ketok akitap lamsai birta alu hehui paklang olo lapen anparta lam tasam lam marjong lapen kacharli akitap textbook hehui ta paklang olo bonta ili kachimunthi the puchot Karbi Alam ketok cheton pet mate chingri pet awelang anutin tokbang anparata lam kuru sarpi atumta amena aod adur pensi togrep lapen bang kaprek akhai alam barim lake Assamese Hindi English atum anta pacheton pet un esi non anta lam seng dobom lang Karbi atum kedo chihijik jam ajoine haladak kedo kachedai akhai atum pen chingki chethanwer pen ajok atiri mate kedo kacheprek atum alam pen kachetonte dokoklo lam kaningjeta arondo arona teng pensi lamthe kapacho lapen lamjirta seng ponbom ningje ponbom titi laswa teng munthi si lam kuru sarpo atumta lam kuru lapen lam marjong lason si ketoklo hajat alam alongta kalang kali positif negatif alam do kaprek akhai alam abangke kalang pen kali kapaman ang tak ong parpe bonta Karbi Alam alongke lason ang tak dopik mate asitin alam the along si kacheprek lahai hui ang tak lam the aphi pacherop dun et nangji hajat akhai alam alongta kali mate kroimu lamthe kaprek akhai along ke kroimu lamthe lapen kroimu ang tak ong parpe bonta Karbi Alam along ke dopik ang tak anke lamthe aphi pacherop dun et nangji lapen lamthe anke lamthe aphi salajong si doji Karbi Alam ke hako ke ketok awe non nasa pasup do pusita lun tomu porom puthi kaningje alam hehui munthi pen si Karbi Alam ketok keong dungke kaningje alam pen non pu ta along pen along ke kaningje alam ateng en edetta theklong lai hui angbong non lapen noita kalanglo kur hejan lapen kur kaprek angbong kachilir kacheron pen kachehang nangji arondo laso angbong kache therak nangji lapen kache therak nangne adeng tado kache therak nangji adeng mate man kipinangji pu pachini ji pulote kacheron alam the aphit hei pu ang tak pidunangji laso ang tak lam the aphit pacherop dunangji lasong si lok hai ong hai osa hai lasong si ningje nangji hang nangji Karbi Alam along lam the word isiwetta lamjor
meaning dotado ketok along lason alam the thek lok pen lamjor kachini sungkrung ajahak alam the men pachini joikeji aphan lam the amek ke pacho spelling paprek chat pen sita lam the keseng thu kenang sot kardom